Мен Сит кеше. Автор миңа хатта исем дә берип тормаган. Сит кеше дигәндә киткән. Адамдар бер-берен эзләп тапкансыз сит булалар. Я табышкас ситкә әйләнәләр. Һәр хәлдә мин Сит кеше уенга катнашмыйм. Бүтәндәргә карата шулай да изге теләктәмен. Юлдагыларга юл булһын. Адашкандар табышындар. Эзләгәндәр кавышындар. Ә кешеләр гомер буе юлда, гомер буе эзләйдәр. Сеньора, прего. Гомер буе. Мин ул юлда һиннән башка эзел табып, син мине былай өйгәләмә. Әзләй һин дип яшәйм булды инде. Кешеләр гомер буе юлда, гомер буе эзләйдәр. Мөхәббәтләрен, хәсрәтләрен, хатта әҗәлдәрен эзләйдәр. Я табалар, я табалмайдар. Я табып та югалталар. Ә барынын да булай үзләрен табалар. Кешеләр генә түгел, хатта кыштар да бер-берен эзләй. Кайгылары өзгәләнә. Әй бисара, аңлайым, кызганам, хызланам, әмма ярдәм итә алмыйм. Чөнки мин Сит кеше. Мин Сит кеше. Мин Айгөл. Мин Айгөл. Таудар. Урмандар ишетәһегезме? Мин Айгөл. Ишетәһегезме? Кыз бала үзен үзе эзләй. Уның йөрәге тиктәскә генә булай үзгәләнмәй. Уның сабыйлыктан сыгып барган йөрәге юлга ина. Аклыгына да табарга ярар ине. Үтеп кенә барысы ак болыттар. Мәңге торыр таш каялар. Ишетәһегезме? Мин яратам. Кемди яратаһың? Белмәйем. Юк, беләм. Ерде, күкте, кояшты, һауызды. Яна егет кешене яратам. Ул кем? Кем ул? Белмәйем. Минем уны күргәнем юк әле. Кешенең мөхәббәткә берләнгән йөрәге ана нисек талпына. Мөхәббәт әле уның һавалардан, хыял гына усып җитерлек бийеклектәрдән эзләр сагы. Әй, әдәм балаһының көндез йондыз күрә торган дем һукыр заманы. Оялмайынса нимә һөйләйм мин? Әсәем тыңлап торһа ни әйтер ине? Был бала тамам акылдан ялган дип аптырар ине. Әсәкәем, мин һине 13 ел сакырам бит инде. Миңа бер дә җавап кайтармайһың. Миңа хәзер 16 яшь. О, 16. Һин миңа бик тә кәрәкһең. Хәзер бигрәк тә кәрәкһең. Миңа бер дә җавап кайтармайһың, әсәкәем. Мин һине эзләп табырга тиешмен. Нисек кенә булһа ла эзләп табырга тиешмен. 13 ел сакырам бит инде. Сеньор. Миңа бер дә җавап кайтармайһың. Нисек кенә булһа ла, мин һине эзләп табырга тиешмен.
Эй! Ричард Галин! Арслан yürekli Ричард Галин! Киләле бында! Ричард Галин! Киләле бында! Ричард Галин, киләле бында! Арслан yürekli Ричард Галин! Келмеңе арыслан йөрәк тиме. Кеше арысландан да көчлерәк, хатта батыррак ул. Охо! Һин дәме? Кәрә икән миндә. Һин юашың шул, Ричард Галин. Мин? Мин юаш түгел. Мин сабырмын, сыдамлымын. Ә минең сабырлыгым бетте. Аңлайһыңмы? Нимә булды? Бuna әсәйемде эҙләп табырға кәрәк. Бuna былай кәрәк, аңлайһыңмы? Һуң, эҙләйек. Эй, бабайым ҡайҙа ғына яҙып бөтмәне инде. Ул бит үҙебеҙҙең илдән генә эҙләне. Ә беҙ һинең менән бөтә донъянан эҙләйек. Нисек? Нисек? Килә. Тотайыҡ та донъяның ике башынан эҙләп китәйек. Әйе. Әлбән бит ул. Табылыр әле. Донъяның башы, алағы булһа икән ул. Әйҙә, улай булғас, Берләшкән Милләттәр Ойошмаһына яҙайыҡ. Беҙгә фәлән кешене табып бирегеҙ, зинһар өсөн үтенеп һорайбыҙ тиәйек, ә? Ҡайғыһы бар ине ти уның кешелә. Кеше бит уның өсөн сүп кенә. Минеңсә мыҡҡынна уйлашҡанда Айгөл. Туҡта. Һинең ҡағыҙ, ҡәләмең бармы? Бар. Минеңсә кешелек донъяһының үҙенә мөрәжәғәт итергә кәрәк. Ҡалай? Ҡалай, бына ҡалай. Мин әйтеп торам, ә һин юҡ. Ер йөҙөндә йәшәсеп бөтә кешеләргә мөрәжәғәт. Мөрәжәғәттең уртаһына былай ике тапҡыр һыҙып ҡуй, яраймы? Шуның аҫтына уртаға былай тиген. 1955 йыл, июндең 9-ы, Ватан колхозының умарталығы. Кешеләр, мин Айгөл Идрисова булам. Минең әсәйем Зөлхәбирә Идрисова. 1943 йылда ул хәбәрһеҙ юғалған. Тирә-йүндә бер матур ине тиҙәр. Әле булһа Әхирәт апайҙар мине күргән һайын. Бигерәк әсәйеңә оҡшағанһың инде. Бигерәк матурһың дип, арҡамдан һөйөп яратып китәләр. Әйе, бик матур булған минең әсәйем. Уға хәҙер 35 йәштәр булырға тейеш. Сөнки мине тапҡанда уға бары 19 ғына булған. Әйе, бик матур, бик сибәр булған минең әсәйем. Кешеләр, һеҙ йәнә үҙ күршеләрегеҙҙе беләһегеҙ. Ул күршеләрегеҙ йәнә ары күршеләрен белә. Шуңа ла бит инде яҡшы яман хәбәре тигәнсе ер шарын урап сыға. Минең үтенесем яҡшы хәбәр. Айгөл әсәһен эҙләтеп уран һалығыҙ. Бына беҙҙең яҡта берәй бала урманға кереп адаша. Беҙҙең ауыл, бөтә ауыл халҡы күтәрелеп тороп, урманда арҡырға буйға ҡулға-ҡул тотоношоп йөрөп сыға. Унда ғәтеп эҙләгәс, табыла теге бала. Шуның кеүек, беҙҙең донъя төнгө ҡараңғы урман. Әсәйем адашҡан бала булһа ла, уны эҙләп табырға була, кешеләр. Һеҙҙә бит 5 миллиард ҡул бар, кешеләр. Уны эҙләп табырға мөмкин, кешеләр. Һеҙҙә бит 5 миллиард ҡул бар, кешеләр. Уны эҙләп табырға мөмкин, кешеләр. Һеҙҙә бит 5 миллиард ҡул бар, кешеләр. Яҙып өлгөрәһеңме? Өлгөрәм, хатта һине уҙып китәм. Уҙмай ғына яҙ. Бөтә илдәрҙең газеталар, радиолар, диндәрегеҙ, политик ҡараштарығыҙ, тештәрегеҙ нинди булыуға ҡарамаҫтан мин һеҙгә мөрәжәғәт итәм. Аңлағыҙ минең ҡайғымды. Минең кешелек донъяһына аталып яҙылған был хатымды. Газеталар бер-берегеҙҙән күсереп алығыҙ. Радиолар, бөтә 5 материктең эфирына таратығыҙ.
Мине бәхетле итүгә юнәлтелгән изгешегедә һеҙгә уңыштар теләйем. Бөтәһен дә алдан күрергә, алдан хәстәрләргә кәрәк бит инде. Бөтә илдәрҙең тимер юлы, һауа юлы компаниялары. Әгәр дә әсәйемдең ҡайтырға аҡсаһы булмаһа, уны бушлай ултыртығыҙ. Унан бөтә расходын үҙем түләрмен. Бының өсөн тулы гарантия бирәм. Гарантия бирәм дә ул көсөтмәҫлек ҡыйбатҡа төшһә. Төшә бирһен. Мин балыҡсылар бригадаһында эшләйем. Һин умарталыҡта. Тапҡан, табылған уртаҡ ҡаҙанға йыйылыр. Айгөл, беҙ бит һинең менән тырышыбыраҡ эшләһәк, самолет һатып алырлыҡ аҡса алырбыҙ. Улай булғас, гарантия тигәндең астына 3 тапҡыр һыҙып ҡуй инде. Хәҙер быны ни эшләтәбеҙ? Нимәне? Кешелек донъяһына яҙған мөрәжәғәтте. Өйөңә ҡайт. 4 күсермә эшлә. Өсәһен Өфөгә 3 газетаға ебәрербеҙ. Береһен радиоға. Ҡара уны. Ҡаратамыҙмы, мотор итеп яҙ. Имзаһын һуңынан үҙ ҡулдары менән ҡуйырмын. Яраймы? Я ярай. Бар төшә башла. Бар инде, бар. Ә мин саҡ ҡына кешелек донъяһына ҡарап торайым. Айгөлдең әсәһе юҡ. Бәлки бардыр ҙа өҙөп кенә әйтә алмайым. Ул хәбәрһеҙ ғәйеп булды. Исеме Зөлхәбирә ине уның. Бына шу Зөлхәбирә 1943 йылда фронтҡа яҡын бер госпиталдә үлем хәлендә ятҡан ирен күрергә тип китте лә юҡ булды. Зөлхәбирә бәлки иҫәндер ҙә, илдә бер сибәр ине. Ә ҡатын-ҡыҙҙы сибәрлек һаҡлаусан була. Кешеләр хаҡында бына ни тиклем нәмәләр беләм мин. Шуға күрә лә аңлайым, ҡыҙғанам, һыҙланам. Әммә ярҙам итә алмайым, сөнки мин сит кеше. Ричард Галин. Мен? Бына бер йыл уҙып китте, ә беҙ һинең менән һаман ошо ҡая башында ултырабыҙ. Ултырабыҙ шул. Ә беҙгә һинең менән осорға кәрәк. Осорға? Ҡайҙа осорға? Ҡайҙа осорға? Йә. Хәҙер инде туҡтале. Йә. Йә? Хыҙ айға. Беҙ һинең менән айға осоп китһәк,
Химиянан көзгө һынауҙы кем бирер икән беҙҙең өсөн? Көҙгә һынау, ҡышҡа һынау, яҙға һынау. Һынау кешегә. Тәртип! Юҡ, был ер йөҙөндә һынау ғына бар. Ана кешелек донъяһы ла. Оҙон бер йыл буйы беҙҙең сыҙамлыҡты һынай. Шул тәртипме? Ричард Галин. Бына бер йыл уҙып китте, ә беҙ һинең менән һаман ошо ҡая башында торабыҙ. Эҙләгән әсәйем дә табылманы. Көткән мөхәббәт тә килмәне. Тәртип юҡ был ер йөҙөндә. Беләһеңме, Айгөл? Беләһеңме? Нимә? Айгөл. Ричард Галин. Бәлки һин әйткән нәмә? Шул мөхәббәт тип әйткәнең. Бәлки ул миндер, ә? Ихтимал миндер, Айгөл. Өйрән. Айгөл. Мөхәббәт бит ул искиткес бейеклектәрҙе аша үтеп, күҙҙең яуын алырлыҡ нурҙар сәсеп, ҡояш шикелле балҡып килергә тейеш. Ул ғына ла түгел, Ричард Галин. Мөхәббәт ул үҙенең ғазаптарына, әрнеүҙәренә дауа эҙләп килергә тейеш. Килергә лә. Ой! Айгөл! Һине күргәндән бирле йөрәгем әрней. Ҡотҡар мине шул күңел ғазаптарынан. Тип, минең алдымда теҙләнергә тейеш. Ҡотҡар мине шул күңел ғазаптарынан, Айгөл. Ричард Галин, мөхәббәт улай булмай. Башта уның һыны төшкә керергә тейеш. Мин уны төшөндә күрдем дә инде. Эйе, тик бына ул мин күргән кешеләрнең беренә лә оҡшамаған. Артык матур да түгел. Тик һаҡланып туя алмаҫлыҡ мөләйем. Бына шул тиклем мөләйем. Иҫ киткес мөләйем. Һин дә мөләйем, Ричард Галин. Тик барыбер һин мөхәббәт була алмайһың шул. Бына 9 йыл бер парта артында ултырып һабаҡ алған кеше мөхәббәт була алмай инде. Юҡ, була алмай. Бына бит. Һин бит артымдан тотам да ҡалмай эйәреп йөрөйһөң. Йөрөмәйем мин, нәмә йөрөйөм? Бына ғазаптар, әрнеүҙәр, язалар, бейеклектәр ҡайҙа? Юҡ бит, береһе лә юҡ. Айгөл, мин бит ғазапланам. Әгәр дә кәрәк икән, әгәр дә теләһең икән, мин тағы ла нығыраҡ, тырышыбыраҡ ғазапланырмын. Һин ғазапланырһың да ул. Теге килер дә. Бер ҡарада минең йөрәгемде ҡылайтыр. Ә йөрәгем атылған ҡош шикелле уның алдына килеп төшөр. Ричард Галин. Нимә булды ул? Мылтыҡ атыуҙан ҡасан туҡтарҙар инде? Кем атты? Мин атманым. Мин үҙ ғүмеремдә мылтыҡ тотҡаным булманы. Һуғышта ла? Мылтыҡһыҙ ғына һуғыштығыҙмы ни? Мин һуғышманым. Мин ябағайым. Ҡәдерйән ябағайым. Мин Ричард Галин. Ул Айгөл Идрисова. Бик һәйбәт. Әйтеп торам бит мин ябағай итем бит. Әйттегеҙ, ағай, әйттегеҙ. Был кешенең исеме башҡа булыу мөмкин дә түгел. Әйтерһең дә, кеше исемдә түгел, ә исем үҙе кешене эҙләп таба. Ҡәҙерйән
Ябағаев, хамағыз. Мен өндірістігін. Әйе? Хамағыз. Ғафу етіңіз, менің сізге зияным тимес, менің бір күнге әлі зияным тимес. Мен бұнда адашып келіп шықтым ақыры. Хет қайда барағыдың, бабайым? Мен ізлейім, енді көп елдар ізлейім. Әлі хеде менен көі. Неме ізлейінім әлі мен? Аталарыма ғафу, еніме тыныслық ізлейім. Әжәлім тап болға, оғала қаршылығым жоқ. Hun hez ezlegenleme. Gafı bilen tanısla kaşı ormanda mı? Eşel tegenin bunda yok, onu hın yakışı bile. Yaray. Koy ha tabıl hala, yaray. Ne, uşu direle, Yağafar Murat'ın degende, umartası olarga tiyesine. Mine şul tarafka yol kürhet almasagın bir kere. Ягафар Murat? Ey! Hum, oğul bit menin eseyimden bir tuğan babayım. Hedaman kama bula hağın? Yaşlık dostama. Haldan tabirge bulduk mı? Taptım. Yok, men haldatqa barmadım, hoğuşqa alınmadım, qoralgan ememme alınmadım. Yağafar Murat'ımla biz bütünse tanış, başqasa tanış. Taptım bitti. Babayım! Toqta qanım, toqta, ol tiklimi hören alma. Men babayımның öte arıqıp ötken qonaqtarından tөгілмін. Меңа yolun bana үйрет, мен ödem yayga barıp tabarman ona. Buna hukmakta kuraydım. Şol hukmak bulap tavaqına düşen, aqlanda bir yurt tura. Babayım ya umartalıqta ya yurtta bulur. Yaray. Eğer de yurt direhinde iki balalı ayı kurhagız, korkmağız. Ol bizden tıynak. Belekesten aşında üstte. Usiklemegen kişiге тимей. Ayu, usikler yersten olganmın da men. Hayır kılmayan, ayu da usiklemem hayırlarak. Ya yaray, men barayım. Yaylapına barıp, tabır. Бұл біздің тыйнақта ошы бит. Неме болды екен? Geologlar kelgen tegeyinler. Belki şular korkutkandır. Бар әлі әйтудеріне, өсеклемәһендер. Бар, Yaray min hadi. қорқытығын ма? Korkmayın, ayu, bek ayu. Қанға батып біткен егі. Әді кім шулай қанға батырды? Ayu. Yine ayu. Аю? Ayu. Ах, хин! Нисек кішіге тейге балмады тейін тұйна! Oğlum. Yabırlama ayuda beni özüm kayıplaman. Özüm birinci hücum ettim. İki balağımdan oynap oturganda arttan kelip attım. Tek buna öldüre almanım. Öldüre almanım. Hin öldürdün indi onu. Çünkü hin maltaklı. Hin bosu bata bile. Ulma tıyna! Ben berekesi yapacağım. İki babam var. Meni öldürdün indi hinim. Öldürersin günüm. Hin kişi. Oğlum. Kutkar beni. Kutkar. Öyle baram. Öyle baram. Kutkar beni. Hin mükemmel bal. Babayım! Babayım! Lütfen, bana babayım sakın. Var. Мен şimdi бұл рауышта келерім деп күтмәгенім. Сыда, сақына сыда. Hov. Бұл шишменің не işlep hova yok. Hov.
Hauын kemesi bitirgen. Sakın, sıda yarayım. Min yine düşümde ikin sıra gitip kurgayным. Mühabbeti ra gitip kurgayным. Ey, tışta barahlasam anan aşı urak bular şoluydu. Kim hin? Kim bulanda barabır tükülmeni? Hin mühimi, hin meni öden edilip taptım. Hin hatta ıngıraşmayın da bit. Demek hin batarım, gözlüm. Birovlarga yenayet üçün yazarшымды алып келе. Ондайларға еңіл исмахам. Gözlerimden. Niye bol şişmenin hava yok. Gözlerimde tultırıp kara. Bunu hepiden kok. Ona kıyırtkan altık atıp tögel. Selam verip hayırlırak olur eniler bey. Babayım, oğa bir kavur. Kuram. Orayın ona. Ayıl bakıştı yartı yolda kaldırıga yaratmay şol. Galin, boluş bulmaha iga küsüreyik. Babayım, Rachel galin iplep. Korkma kadam. Ötehle heygat olar. Men frontta küpтерді şulay plaş palatkaga alıp, tügü dünyadan бұл dünyaga alıp sıktım. Menen kul yengil ol. Ana şunda orundıkka. Yağa Fermini şeylemene de. Elle şeylep de kuvunamamışka halıştı. Ağas ayağını ala. Ne basa biri yani. Ne basa biri. Şulay. Buna şulay. Dünya. Tügühün dağlarga alıp gittiler. Buna tirihen hazırıp aldılar. Her kimden öz takdiri. Yeli, Tağıla mı? dağıla. Aygül. Yaralar ola, yeyder kola. Yemhez, şıkathez yeyder kola. Бұл үйдерден де қадірленеме yok менің ісін. Олар міне шул тиклем. Олар орындағы яраларды, үйдерді мен тынымынан үріп батырмын. Әрнөдерін, көз яштарымнан юармын. Шулай. Сылтыр. Мен тегі вақытта қойда іштемекен де бұл шешме сылтырауын күпме башу аттым. Бақаң, мына енекен. Әйдәйін хүйлі әмин көздерімді жұмып, бұл илahımыңда рәхәтләніп тыңлап отырған жамы. Хорап илахиҙерінде бер туҡта ул лығырдайым. Бабайым әйтә, шатлык күп һүҙле, ҡайғы аҙ һүҙле була ти. Мин бәхетле, шуға ла күп һөйләйем. Бәхет. Айгөл. Ондай зур һүҙҙе былай ғына еңел әйтергә ярамай. Минең һүҙем дә ҙур. Сөнки мин яратам. Яратам? Кемде?
Yerdi. Yerdi? Yerdi, koyaştı, havdı yaratam. Heydel. Kayda? Ултыр. Менің артам қабатла. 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 Мә эс. Эс. Yana yigit kishini yaratay. Dämli. Jigit kishini? Ey Aygül. O'zing bitin. Tаңда туған күбәләккенә күкең бит әле. Нурдан жаралган канаттарыңда битинең үтә күренеп тора. Я ялкынга эләккән усакта нимешләрһең, Айгөл? Һин шундай шикле халкан һүдәр һөйләмә. Усқындары осып торган һүдәр һөйлә. Юк, Айгөл, мин бит синең өчен борсыла. Һин борсылма. Миңа бит инде хәзер 17 яшь. Джульеттаның 2 яшка улымын әле. Шулаймы ни? Ну что ж, прощайте. Бог весть, когда увидимся опять. Меня пронизывает легкий холод, и ужас останавливает кровь. Я позову их. Мне без них тоскливо. Кормилица! Кормилица! Нет, ей здесь дела нет. Одна должна сыграть эту сцену, где склянка. А что если не подействует питье? Тогда я, значит, завтра выйду замуж за Бориса? Нинди Борис тагы? Нет! Вот! Защита! Рядом ляг! Кинжал! To'xta, Aygül, to'xtala. Hay, kızlar, Cafer ağay. Bir qanak bo'ldi. Bundan alыс түгел, Gülzada qayağı var. Şunan. Nima o'ylaytib atagandar bilammi? Yo'q, bilmayman. Bilmayman. Burun zamanda Gülzada isimli bir qiz yashagan. Uni hüygeninden ayırırga tilaganдар. Ol ayrılmagan. Ol tutkan da şul kayanan taşlangan. Abba! Birinden biri korkunuz haberdar üylep taşlarың bit Aygül. Korkmaz şul. Hin korkma. Nine? Aygül tağı bulha bulur. Aygül koyağı bir kasanda bulmayasak. Çünkü hin var. Emin hini yaratam. Neyse? Әлі? Мен бұл туралы ойлап қарағаным жоқ әлі? Башта, енің хақта ой қиялдарымды ғана ярата тұрғайным, оңынан өдіңді яралып атырым. Бұна ен келдің, өткен түнді ұйықлап кеткесі ергеме ергенге кіріп келіп отырдым. Несектер ен еркіші мақ түгіл, көк батшағының олы мақ түйілдім. Бұна ен уянарында кереуіт батшаға қайтып кетер мақ түйілді. Юрегім жойдып кетті, бұлағын барығыла, кесегі айда, ен де мен де түшкіләме екен. Ендегі кішіге бұлай бәқітлі болу. Мүмкін түгел. Тук. Aygül. Uyan. Min bit bunda. Aygül, min bit yer kişi. Gitme tigiz yer kişi. Ayın tağlar arasında, bulutlar arasında ötken kış. Ey! Aygül, düş bunda, düş Aygül. Düşmeyim. Düş. Yok. Düş Aygül. Düşmeyim. Kirehense, min senin ödengde.
Йындыздарға алып салсақмын. Бұна шылай. Шылаймын. Эх, Айгөл, ен бұл теклем матур болмаған болған. Ен бұл теклем яш болмаған болған. Неме? Ен бұл теклем güzel болмаған болған. Min бұл теклем аяқ болмаған болған. Әйтер едім. Неме дейер едім? Min taularda алтын ізденім. Таба алманым. Әжелдің қараңғы ұпқынына қолап түштім дегенде, құяш қырының яқты еліне келіп сықтым тейірінім. Мен хинің құлым, мен хинің хакимем тейірінім. Қабатланы шыл хүліңді. Хинің құлым, хинің хакимем деп қабатланы. Илдар. Илдар. Айгүл, жоқ, мен қабатлай алмайым. Қабатлай алмайым, жоқ. Неме? Айгүл, менің көптен айтырға тейшінім. Менің бұнан алыста өз дүнjam бар. Мен білем. Бұна қалала мен жаңғыз түгілмін. Мен білем. Неме білем, мен Айгүл? Хинің онда ерешкен келешің бар. Бәлки қатыныңдыр да. Қайдан білем? Хин хауға башлағас, иптәштеріңден хинің адресіңді алдым да оға хат яздым. Оның есімі Миләүшә. Миләүшә? Несін жаздың? Хинің ісін, өзім ісін, оның ісін яздым. Yok, тоқтал, Айгүл. Ол бұнда келер. Келен, мен оға келерге қоштым. Сен ол? Неме мен хине яратам. Башқаларда менің ішім жоқ. Тағы бір күнмі, бір аднамы, одан бір ғұмырмы. Жоқ, тоқтал. Мен? Неме хин? Мен кейте барам. Әйе, біз хинің менен айырылышсақбыз, бәлки мәңгіге болыр. Оныға қорқытмай мені. Кішіні беті өлімді айыра. Неме қорқытайын, Айгүл? Хиснеме қорқытмай. Ана құяш ненде олып, ол менеке. Ана тау төбелеріне көрілеп кіна бұл етірлік түгіл. Бәкін олар бары бір менеке. Шулай хинда менеке боласақ. Бұлыттарға басып елең, хин бұл көздеріңді ненде güzel, ненде саф, Айгүл. Оң жердегі бетін мұхаббәті олай түгел. Қалай бұла? Айгүл, келелі. Бұна хинің таударым. Бұна бұлыттарым. Оң. Айгүл. Ау? Көздеріңді жұмады. Yumdu. Қызық болды. Көздеріңді юмады. Жұмды ма? Юмды. Жоқ, Айгүл. Айгүл, сын айтам, көздеріңді жұмады. Юмайым. Жоқ, Юмайым. Оңғы тапқыр, Айгүл. Ярай. Юмдum. Айгүл. Meni o'pdi. Demek hindi meni yaratan. Qalay heybet. Yılağım kelip ketdi. Tik yılamayım gana. Oğunan бар өзімді бір yılığına yılar бұдары. Şulay bey. Mä keltirdim. Nime keltirdin? Niye keltirdin? Yaralama balık haragayınımda.
Qara. Балықтар Şab. Nasaba. Яралың үшін түгел, сенің үшін келтірді мен оларды. Оны хан айырып әйтем. Ричард Галин менің бит үт исемем бар. Исеміңді бек әйткім келіп тұрма әлі. Мен әлі исемі менен үндәшме. Я балықсы, я еміш сұтың. Шунан квит болырбыз. Олай қаты бәрілмәйін бит хужа кіші. Хужа. Кімді хужа екенін білеміз бұнда. Ас көзіңде. Йо көзіңде. Оят түгіл мехіңе, Ричард Галин. Уят. Ярай. Ваше приказание выполнено. Елек. Гейманым, ой, билім қатты eğilip болмай. Вақланахың, Ричард Галин. Етмәһә, корольдар исемен йөрөткән булаһың. Король исемен йөрөткән әдәмгә куак араһында имгәкләп, елек сүпләп йөрү килешәме һәм? Килешмәй, искенә килешмәй. Бuna шул яралар дип, минең бөтә горурлыгымды тавык йөнен йолккан күк симтеп йолкып бетердек бит инде. Әйтерһең дә ярахат кеше түгел. Ярай шулай. Горур кыйкан. Жигит бит күнләшә. Яш сакта мин дә күрше катында ерінен күнләшә инем. Нисе яшьтә әле ул? Яшьтәшем ул минем. Шулай менә. О, танауына yetkiri бара икән булай булгас. Илдар. Ау. Һин минең дусым турында ундай һүзләр һөйләмә, яраймы? Wallahi. Юк. Һөйләмә. Юк, һөйләмә. Ул бит минең иң якын дусым. Мин бит шаярып. Ундай һүзләр һөйләмә, яраймы? Әллә бабайым ауга яяна инде? Buna yugurib kuyan kurgasın olayım. Kızım, neytem avrudun yanından gitmeyinse artık nak vimazalap taşamayın mı tim? Әллә инде? Юк, Гафар агай. Мин бит хәзер хавыктым. Хатта бейил алам. Рай бақытың бар екен егет. Едірен айудың бауырына тимеһә, бұл вақыт икенсе түшекте ятқан болыр енең. Ниндәй түшәктә бабайым? Мәң йоклата торганында, тыйнак янында. Абау. Яра инде Гафар агай. Барала узды бит инде. Йөдөгү асык, кулыгы еңел булды. Рәхмәт бар һәсә. Йөздің аның құстым түрлі сағы болғандыр. Құяштан әһәрсақ елмайып тұрмай бұлыт астына сума. Әллә, мин бұл йортта болот күрмәнем, бұл табиғатта лә болот күрмәнем. Изгилекте баһалауың сана рахмат. Шулай да кабул итер булһаң, һиңә әйтәһе бер һүзем бар. Рәхмәт итеп кабул итәсәкмен. Бuna шулай, bundan ары Карурманга ингәндә лә малтыгатып түгел. Сәлам биребин. Сәламыңды урман кабул итмәһә каватла. Бұл хабак миңа гомергә калды инде хәзер. Мә, бугайны һинекелер, аю менән алышкан yerеңдә ята ине. Әйе, минеке. Тагыла шуны әйтәм. Осраган бер киеккә малтык тоскама. Мин аңланым. Кадам, мин бираздан китәм. Өйдә узгынсы барын онытма. Якты һүзең булма, яхшы һүзең булмаһа ла, якты һүзең һәр сак булһын. Бuna кем һуң ул? Бuna 10 көн бездә яшәгән кем икәнен белгән юк. Кайсандыр достар инек, хәзер кем икәнен кем белә. Ричард, коткарыгыз. Гафу итегез. Кичерегез мине. Әңгәмәгезне бүлдердем бугай. Ләкин мин үзем өчен түгел, Ричард өчен. Мин кара кая астында еле киеп йөрим. Ричард кая башында басып тора ине. Башында дип башында ла түгел, урта бер yerендә. Баклам тегәни. Һаумыгыз буласак яраларым тинеле.
Udel ırgıttı. Yakılay bu. Ne gajap bu ha? Yigit ile bıyala urna kıyrala başlanı bu ha? Veremem. Gafı ettiğin min ergehine barmanım. Sen cevaplıktan korktun ende ha? Richard! Belki şulayla. Richard! Ahmak malay ya. Nişte бұл ақымақ болған тей. Бәлке сынлапта арыслан жүрекли жігіттер. Мен бит өзім қыздар үшін, мұхаббат үшін қойынан түгел, карташалы хикеріп сыққаны болманы. Yok. Бұл бүтінне икенсі ил, Айгүл үйлі. Айгүл дүнжағы. Бұна қасылға. İfer malay. Бұл нейлеуде сенен başka аққақ тұқақ. Ғарip ғырабап өткен тияна. Қахерің орта. Қолым. Бұны қолым, яны бұны аяғым. Доктор аяғыңды қырқып ташлаға. Ерірің бұна менің хамақ сатаннап. Мен докторға бармайым. Айгүлді олағым менің. Тоқталы, қаралы. Бұның бет қолылағынған. Қадырық докторға алып кетірге керек. Мен докторға, мен больницаға бармайым. Неге ол біреудерге больницаға бармайды ярай? Икенсілерге ярамай. Неге ярамай икенсілерге? Керектерімді оғайын, шулай керектер демек. Doktorga barma yaramaz. Yaralarınız pataydı. Ие. Ришард Гай, баяғын сығып кеткесін мен сенің артыңдан күліп қалдым. Ғафу ет мені. Осыңлап тарыслан керекли жігіт екенін. Һеҙҙең затлы кешеләргә генә хас ҡыллығыҙ мине хайран ҡалдыра. Мин баш иям. Барығыҙ, мамыҡ түшәгеҙгә ятығыҙ, өҙөлөгөп китерһегеҙ әле юғиһә. Ярайынды ярһама. Уның не ғайыбы бар? Ярһып ни файда? Һалдыр сумканы! Мин ҡайтҡансы йыйып ҡуй. Унда минең яралы йөрәгем ҡалынған, ситтәр ҡағылмаһын. Айгүл, бар атты қапқауына келтір. Ярай. Білел бұнда. Қақынап келтірем, не қолында? Ие. Шоны осы қойынан мекір бермәһән. Атла! Алдатқа барғанша төдәлір әлі. Gafı ettiğin. Toyga satlı tiyden tügülme. Ой, қалған ол алабарманға, бұна түделіп күні қайтын. Бұнда мені ағынығандар көбі. Неме Айгүл? Айгүл дәфтәрі. Айгүл. Айгүлдің елмайуы. Айгүлді түшімде көрдім. Айгүлді күннәшкәнде. Тотыш, қара бұлыт қапыланы ай күнімді. Еті яттар сихырлан айгүлімді. Шунан бірлі юғалтты мен ешәу емін. Күнтін әрнер инді бақыр енім. Бір қараңғы шәуле болып қалды тәнім. Айгүл, енхед хоныр инді бақыр енім. Неге күлемәлі мен? Бәлки, иларға керектір. Оның сыдамлығына, сабырлығына хоқланып иларға керектір. Ей, Алабарман Дон Кихот, Хожа Насреддин. Енім. Ех, сабайым, қатыланаһың. Улардың бит күбіһі мөхәббәт ағасын қарарға, хақларға, уны үстірге атлығы бармай. Емішін генә әзірге ярата. Мөхәббәттің жауаплылығынан, хатта мәшәқатінен қурқалар олар. Әммә мин дөнья ашына тығыла алмайым.
Ул үзенең мәшәкатьләрен, өметләрен йөкмәп ага бирә. Хәер, ни эшләй алам һуң мин? Сит кеше. Рахим итегез тиеренім, хужа түгілмін, ғафу итегез тиеренім келішмәз. Кемдер бында хужа? Мен түгіл, мен хатта қонақта түгіл, мен ұзғынса ғана. Biz bu dünyada bütevi de ulgınsılar kuldan, sumadan düşmeyi olmaz. Ay kalgine. Ғафу итегіз, мен өзімді танытырға тиісмін. Мен Ябағайым. Қадыриян Ябағайым. Niŋeler sizin kalkta bulasa mine, hiç kinele iştürge turu kilmeni. Ha buna min, yedim, hat murzina, şulay. Ha buna bul, minin kıdım milevşa hat murzina. Қызғанысқа қаршы мен де сіздің хақта дәу тапқырғына ешіттім. Ярай, бұнан ары таныш болар базай. Git gitkis güzel urun. Dağlar köklerge alğışkan. Әллә ажмақтың бір мейші ұшу мекен әсәйе? Бұнда мұғайын бик бәхітлі кішілер яшай тұрғанdır шылай. Дұрыс қаламада бәхітлі кішілер яшай. Milevşe. Kütmegeyiniz Hanım. Yok, küttük. Eydegi de rahim etegi. Vakit hadırak yürüyüz şu. İdilli gada bul hak gafı etegi zinharsın. Kim beni sakırıp hat yazdı? Hiyin mi? Hiyin mi? Nine sakırdın? Kelip uz gözlerimden көріп кеткен тенегінде. Ya kildim, kurdum, şunu anlayaytırhın. Bir neydi? Eyda git yurt kaynayı. Sey, Kadir babayım da kayta bir. İdegi seyse mi? Teleninde tatıldak dura. Uyalı uğruna hatta uğay hızlanala bilmek. Мен болмаға кетейім енді, еме? Yok gitme, şahit bulursun. Şahit bulursun. Мен шахитлыққа ярамайм, менің пропискам жоқ. Пропискам? Yok, nine sakırdı? Buna min, yigitindin, başını eğlendirdim demektirge sakırdın indi. Qarayın onu közleri ferişte közleri. Kılığı iblis kılığı. Yok, min birazdan da udumdan külürge rüksat etmem. Ferişte gele, iblis gele. Anlaşıldı mı? Hanım diyeyim, tutaş diyeyim. Demek Mine advokat gerekmey. Min ödem ataklı advokat Hat Nurzin'den birden bir hüyüklük. Anlaşıldı mı? Olay Milevşe. Sakırdım. Yigit gerek buldu indi. Bundani oyuldar arasında irtabu kıyındır şu hine. Başta onu ayağından tutup dalattın. Ahından yaylap kına kulga yerleştirdin indi. Kızım. Bunda hine oyuldar arasında irtabu kıyındır. Kızım. Kişi valahına ol tiklim. Avur itip rengetirligip etme kızım. Kısılma. Kısılma. Hindit niye? Hatta oyun sıkındıla. Oynattırgala bildirmeyinin kişiге. Akadır buna kıyavun bulatırgan kişini min. Öz kuldarımının birevga tutturup koyayım mı? Yok indesi. Kızım. Hüleyi kızım. Boş elendir o. Gayşık oyunu. Nime hüleyi ol yıllar. Hadi hatalana ağır. Milevş apay. Hatalanmayım. Bir de hatalanmayım. Az kudumdu, yom kudumdu. Az kudumdu, yom kudumdu. Buna şu kudumdu asıp yomup şu yaşıma yetkerimde hinmeyle kaldım. Kızım. Buna hin ol. Buna hin ol hatalanahım kızıkay. İyi. Min hatalanamdır. Minin yüreğim, minin uylarım hatalanadır.
Ниңә шуның өсөн мине шул тиклем яберләргә һуң? Илдар. Илдар, ниңә өндәшмәйһең? Ниңә йокламайһың? Ысынлап та, ниңә өндәшмәйһең, ниңә йокламайһың, ниңә акламайһың? Кызым, нервларыңды һакла. Үҙеңде нисегрәк якларһың Кызым. икән, ике кәләш кейәүе. Кызым, үпкән кысҡан елгә осҡан, бәлки үпмәгәндер ҙә әле. Илдар. Мин бит шаярып кына, избышканда гына. Ай! Ишеттеңме? Ул бит уйнап кына, шаярып кына. Шулай. Нисегә шаярып кына? Нисегә эс пошкандан гына? Сығып китегез. Сығып китегез бынан. Һеҙ бит өсәү мин берҙем. Сығып китегез. Ханымдар тим, һеҙ был йортҡа бысыраҡ аяҡтарығыҙ менән килеп керҙегеҙ. Һеҙ бында аяҡтарҙа юҡ, ялан тәпәй инергә тейеш инегеҙ. Ҡаталарығыҙ һалығыҙ. Һалығыҙ ҡаталарығыҙҙы тим! Әле бер псих. Был һиндәй пар үләк. Псих шул мин! Ай-е! Псих! Былай итеп айырылышырбыз дип ескенәле уйламаган. Ул ана тауҙарға менеп китер һымағын. Мин шунда уға ҡулым болғап ҡалырмын һымаҡ төҫлөйөн. Ә ул сығырға төшөп китте. Ниңә мине тапап, иҙеп киттеләр һуң? Буп-буш. Бөтөнөмә буп-буш булып ҡалды. Оңға 20 йыл эсендә елләрсә бер эшләнмә. Еренә еткереп эшләнем. Мин улар Мөхәббәттең килеп китүе. Ошо булгандыр инде. Ҡыҙым, тыныслан. Ошо булгандыр. Тыныслан. Нимә булған тағы килер? Айгөл! Юк, һеҙ түгел ағай. Айгөл кәрәк. Ричард Галин. Мин? Иҫәрлегең бөттөмө инде? Бөтмәне. Һә минеке бөттө. Бөттө Айгөл. шикелле. Айгөл. Бөгөн иртән больницанан һаттым. Әйетең. Әйе. Анау Туҡран юлына сыҡҡаста бер машина ҡыуып етте. Әйетең. Әйе. Рәхим итегеҙ тип мине ултырттылар. Юл һораштылар. Ниңә? Мин быларҙы һөйләйем әле һиңә. Һөйләгән килгәнгәле. Юк, уның өсөн түгел. Мин бит ваҡытты һуҙҙым. Мин бит һине әҙерләр өсөн алдан йүгерҙем. Юғиһә, йөрәгең ярылыуы ихтимал. Нимә? Әсәйем ҡайттымы әле?
Әйтмәс борын қайдан біләһең һин уны? Йөрәгем менән һидәйем. Сәкәйем. Хәзер нисек микән һин? Ниңә шул тиклем калтыранам һуң әле мин? Ул бит минең әсәем. Шулай бит. Ул бит минең әсәем. Бына ала. Төшкенә микән? Өндіңдә үні ойғы. Төшкенә микән? Ул бит минең әсәем. Әсәем бит. Мин куркам. Мин куркам. Әйе. Мен орттан, бұлай деп, әйе. Buongiorno. Рахим итеге. Io sono matriata da fare solo conoscenza, mi chiamo Carlo Picchio, sono italiano, sono commerciante. Min samalayım hin, rahmetli minin vizit kartışkam, hadi signor Yağafar Murat şandır deyip samalayım. Yok men kirehense, ben Kadriyan Yabağayev men. Kızım koyda. Oy gülüm koyda. Signora? Min bunda. Bunda mı? Oy gül kızım. Hin koyda. Alla mindin oyga. Undala buldum min. Oydala yok hin koyda. Balam. Belakasim. Kuy nurum. Bal. Hin mi? Sen mi? Hin. Uz yagim. Uz kanım. Uz yanım. Kim derdiler kürgen nasıl bitken iken. Hin hasta kartoçkalaga kavakın. Balam. Koz nurum. Mine seyim tibindeşme hine. Seyim. Ndaşırmın әлі. Күніне мектеп құрындаşırмын. Тек әлігі несіктір әйтіп болмай. Geçirдірін бала сейімінен көреш. Біз көріштік бетің. Тағыла көреш. Бұл менің досым. Біз теге хатты оның мына бірге язғайнық. Хат дейін мен. Ие? Ол ең аталып язылмағайны шул. Ол кішілік дүнияны аталып язылғайны. Ие. Хоттар ұзақ йөрөй шул балам, хоттар бик ұзақ йөрөй. Ешқына бүтінләй барып етмей. Бәрәкәсем. Қадірлем. Ұшы бармақтарыңды, кіскей бармақтарыңды тырпайтып, тәдірі аша мен ұзатып қалғайның бейт. Ұшы бармақтарың. 13 ел бойына сақырып тұрдылар бит олар мені 13 ел бойына. Несік ақылдан ұятмадым мен балам. Signor, zinhar tınıslan ödеңді қолыма. Мен тынысланам. Мен баламдың yüzін көре алмайым, мен тынысланам. Көздерімді яштар қаплай ойға. Бабайым тынысланам. Бабайым тынысланам. Бабайым! Олауға мүмкін түге. Шанмайын. Қойда ол. Ағайым, қадірлім, бірден бірім. Қайбілі, ұятыбы, бәләкәсін, қайтқан исән, исән, бөт-бөтін. Ағайым, ей Құдайым, ағайым, тұр айда тұр. Ағайым, бірден бірім. Сен хаманда шындай құйымшақың, йылың, өдің сән іскілің. Шулық ағайым. Шол, бәләкәсін, шол, тек бұны аяқ қына. Oyağında şul ағайым. Hayır, мен ол аяқты хел.
фронтқа кеткен шал қуғышта үздіріп қайтқайным шал. Бұна яңа тұзмай болай. Бұна шал қалдырып қайтқан аяғымды әлләне бір есіме түшірсем, сені еске түшірмей қалған минутым, сағатым болмай тұрғайны. Біз бит Зұлхабираны жоғалтмадық. Күттік, үміт еттік. Үмітіміз бушқа соқпаны, бұна бит қойттың. Үмітіміз бушқа болмаған шу. Қойттың, Зұлхабира. Қойттың. Біреу юғалды, икеу табылды. Мен самалайым хәд сеньор Яғафар Мұратшындыр деп самалайым. Бұлай Мұратшындыққа Мұратшын, тек суньер түгел. Io sono molto lieto di fare un suo conoscenza, mi chiamo Carlo Picchio. Sono italiano, sono commerciante. Prego, менің визит карточкам. Рахмет егер. Карло, карточкаңды қойып тұр. Ағайым, қызым, бұл Карло Пиккио, менің ирім. Яқшы кіші. Біз Италиянан, Миландан қойттық көпке түгел бек азғағына. Несік бізді қабыл етер, оны әздің иқтиярыңызда. Несегенде бек адыға. Несегенде бек адыға. Бұны ядмыш қыдым. Біздің уға күсібіз етмей. Ядмыш. Зәкейім! Балам! Балам! Allah'a yırtmene desin. Yaradında. Öyle ne yapında kül yaşatıp durarlar. Ol hasretin eşi kaygıhın tatırga ölürü mü dәлі? Yok ayım. Бұға сататығанда еткен. Ой, қыдар. Осы шыққа неме құрып тұрағын? Қонақтарды үйге сатына керекмей. Тұрақ бейтіңіз, қонақтар үйге. Gidek gidek. Yok. Benim kolum gipsdaydı. Таң ата, құштар йықығынан уяна, тәгуліктің ең саф, сабай сағы. Яңы күн туа. Бұл минуттарда кімдердір қойдалыр, ең баштарына баштарын халып, бұл хақта қияланалыр әлбетті. Қиялдарында 1 елға, 10 елға, 100 елға асып өтелердір. Біздің Алыпталы яйғы ертелер тап ұшындай бұла. Таман, қояш. Мен хуғышқа тіклім мұнда термен тұтқайным. Миланаға көсіп келгенге тіклім. Нендей матырлыға. Карло, Ри-ри-ри-ри. көрдің бүгіндегі таңдарды? Сеньора, хайырлы ирта. Хайырлы ирта. Хайырлы ирта. Тым-тым-тым-тым. Зұлхабира. Әу ағайым. Yo, бала қайда айтан? Несектір аңлашылмай. Неме аңлашылмай? Кеше таударда партизан болып, малтақ көтеріп ерініп дегенде, бүгін термен тұттым тей. Көбірек тыңладың ағайым, көбірек тыңла. Кесе қызмаса баштан бәлки бір шашты бұрақ ебіргенмендір, лекен мен осынапта партизан болдым, хуғыштым, лекен құрал тұтып түгіл әлбетті. Мен шул терменім менен хуғыштым. Партизандарға 10, ярма, икмәгелештен бітірмей бұшқа тиерлік. Интендант мен.
Мине шулай дип йөрөттеләр дә. Карло Пиккио интендант. Аның хугышта интендант ул. Бик кирәк. Кирәкле кеше. Шулай. Нима, алдагы сафтагыларның нима, ике кулына бер корал тотты, атты, кетте барды. Оля теге дөньяга менә. Нигә теге дөньяга булган? Алга атакага химларның арттарынан токтарыңды тиеп өлгөртә. Авыр инде, авыр. Авыр әлбәттә, ләкин без бирешмәдек. Бирешмәдек. Нисек әле һең йөрегез? Яблоки и груши поплыли. Хо! Аяу тире, а? Кайгылайдыр. Мин бит аяу тиреген үлеп яратам. Карайнаны. Куанта коста? Неме? Ни хак? Неме акшаймын ла? Мин аяу тиреген үлеп яратам. Акшагас не ал? Нисек? Шулай, бушлаймы? Мен һиңа бүләк итәм. Аңлаһыгыз, сеньор, нисектер уңайһыҙ бушлай бездә улай кабул итәме? Биргән сакта алып кал, сеньор кияү. Юкка минең кире уйлавым бар. Зинһар кире уйламагыз, мин алам бүләкте. Әлбәттә алам. Бәлки безгә баллы. Юк. Мен барып аттарды карап киләйем әле. Я себенләп тышауынан ысқынып китердер. Минең ярдәмем кирәкмәйме? Юк, сеньор. Үзем генә барып киләйем. Яхшы. Сеньор? Сеньор? Yes, сеньор. Buongiorno, сеньор, buongiorno. Мин һеҙҙе беләм. Итальяно Милана коммерсант сеньор әфәнде Карло Пиккио. Карло Пиккио, сеньор. О! Балык! Нисек икрешеләр? Куанта коста? Ни хактыра? Куанта коста? Ярай, был табан. Мукле күлдеке. Мин һеҙҙе һыйлайым. Бирәм. Бушка. Бушка бирәм. Ал! Рәхмәт. Сеньор Хабира! Мин балык тоттым! Сеньор Хабира! Караны! Сеньор, Буржуй күрәбе тимәллә түбән һәнә бит инде ахиреттер. Гомердә күрмәгән буржуй. Бына унда эргәңә килеп сыкканда, шуга карап та калмай имеш. Уның ни гаебе бар? Күрәйек әле кызлар. Кемдәргә каршы көрәшеп, газиз баштарын алды икән безнең ирдәребез. Исәп төшермә инде, Банат. Ултырышайык. Килгәс күрмәй китмәбез. Әйдәгез. Буржуйдар бисәләренә. Янем бәгърем тип әйтәм икән. Уйлар уй һөйләр һүз тапты инде бынау Миңлекәй. Фазылъян мине анау кара кая астында янем бәгърем тип кысаклап үпкәйне. Искә генә төшәлә, рәхәт булып китә. Уйламайым тиһәң дә уйларһың шул. Тыңлап тормаһындар тагы оят билле. Эй, уның ни уяты бар әле? Ни уяты бар? Мин уйлаганымды кыскырып һөйләйем. Шым гына, өстәл генә уйлайһығыҙ. Айырмаһы бары тик шунда гына. Не етте һөйләр урыны был түгел, Миңлекәй. Уны дөрөҫ. Шулай да, ҡыҙҙар. Һуғыш сығыр йылды, Ҡәҙерғол туғайында бесән йыйғанда, Фазылъян менән ҡунып ҡалдыҡ. Төн буйы. Ямғыр яуҙы. Эй, Банат! Миңлекәй, ҡалғанын ҡайтыр юлда һөйләрһең, йәме? Ә бына һөйләмәйем, үлтерһәгеҙ ҙә һөйләмәйем. Миңлекәй, Һөйләмәйем.
Бұл буржуйдың сыққанын шулай хаман көтеп отырырбыз міне инде, Қыздар, әйдәгін шарқылдап күләбі де, ишітірдер де сығырдар. Әйдәгін қыздар, башланық. Олардың машинала барғандарын көріп қалды. Теге, буржуйдың миығы нөп-нөскегіне. Сысқан құйрығы кебек бейтегі. Бұнау Гүлсира, өзі ғынақыз ен болып қыланып тұрған бұла. Өзі топ-тұра миыққа барып емішті. Меңдік айтым ете. Жара енді, бітті. Өзім тұрам. Өзімдің керегім ліп-ліп дейбі. Зүлхабире турасында ойлайын. Менде. Қыздар, ебемәтке өз бір болғын. Ярай. Ояма. Ояма. Жоқ, Банат. Визит карточка. Бunda адрес. Сеньоралар! Hayırlı irte сеньоралар! Біреу... Олар сеньоралар түгел. Олар біздің ауыл қатындары. Buongiorno, signora. Buongiorno. Io sono molto lieto di fare mi chiamo Carlo Picchio, sono italiano, sono commerciante, Миландан, рахмет деген менің визит карточкам. Agar Италияға келсеңіз, тұп-тура өзіме келерсеңіз, Италияға, Миланға, рахмет деген. Арағы дәлі, қыздар, карточка деген бұла, әхуреті, алдындала, артындала жоқ. Бұла бұл мәреке. Бұл язу, әлі латин сайынды. Си, латино. Ей, Құдайым, ошыла болды ма буржуй? Сеңіртке шекілі хикіргілеп тұрашында, уақыт толдырып, сабата толдырып, келіп үйрөбі дейтеріне менде. Шол өзейінде. Бұлмaz, газетала сыққан хүреттерге хисте ұқсамаған. Хуғыштан хуң бәлки олар да арықланып қалғандардыр. Буржуйдың түрлігі бұла. Qorama өзіне, қора көзіне. Бұл ядауды неме әшлеттірге ху? Бұл оның адресі. Бұна Италияға барғағыз. Ізлеп табырға, хат язырға ла бұла. Асынлапта қыздар, барып түшен, көздері шардай болыр ені әйкәйім. Мен қыздар, тивер алағына Италияға бармас қабылдым. Мәгіз картышқы қызды. Банат. Менде. Бархам, ядау хызды әзләп табырмын. Тілге қарап, өткірмін мен. Сеньоралар, сіз неменелер аңламадыңыз бұл хабар ғафу етіңіз мен асан көңілді. Бек аңлашылып тұра, біз де асын көңілден. Дұрысын гіне айтыңыз әлі. Хеді сынлап та буржуй ма ол? Несі керек етіп аңлатырға, бір яқтан қарағанда мен әлбетті буржуй. Әлекет! Бәләкәс буржуй. Иптәш товарищ буржуй мен. Екінші яқтан қарағанда мен партизан.
Сеньор Зулхабира килмегенге асылланганыгыдыр, әлбәттә. Сеньор Зулхабира әле кызы менән тауга киткәйне. Хәзер кайтып итер. Әлегә мин һене кабул итәм. Рәхим итегез. Прего. Бөтенләй баш булып алган булдым. Бик яхшы беләм. Һезнең мәкаләгезне нисек әйттегез әле? Ир баш, катын муен. Дөрес әйтәмме? Йор булмаһа бүгенге көндә шунда йөреп тә ятмас ине. Бетагызда сеньор Зулхабираның ахирияттәре. Ахирияттәре тием бит инде. Үзегезне йөзегездән танымаһам да, исемдәрегезне мин һезнең бик яхшы хәтерләйм. Иң яхшы ахирияттәнең исеме Зәлифә. Икенче катыны Банат. Талмас канат. Талмас канат дигәне, өченче Сәлимә, Сәкинә, Миңлекәй, Гөлкәй, Гөлсирә. Җәмгы 29 ахирияты бар уның. Каралы! Тәтәкәйем! Гарап бит бул бәндә, Ярар, кызлар. Бик күп һөйләнмәгез. Ебемәскә үз бер булган. Күбәләк гөлдәргә кунһа, гөлдәр тибрәләм икән. Күбәләк гөлдәргә кунһа, гөлдәр тибрәләм икән. Уллар һагынганда, күбәләгем түңәрәгем, асыл кошым гандугасым, йырлап ебәрәм икән. Бик яхшы. Беләгезме, сеньора Зулхабира һезгә бик күп бүләкләр алып кайтты. Матур тик басып йөри торган туфлилар, матур кофталар, тагы әллә нинди күп бүләкләр алып кайтты. Һезгә таратыр һәм һезне шатландырыр ул. Хәзер кайтып. Бисәләр, бик одак кунак булдык. Әдәп белергә лә вакыт. Киттек. Әйе, күрәһәдәмде күрдек. Узгалайык. әйдәгез. Сеньоралар, һез кайда киттегез? Сак кына тагылап көтек булыгыз инде. Көтек булдык, унан һуң өтек булдык. Өтек булыгыз сак кына. Әгәр дә һез китһәгез, син беләгезме, Карло Пикиның муены башы бетә. Башы бетә, муены калыр. Минем муеным бара башы бетә. Ике муен кайтып килә. Сеньора Зулхабира, Равит, ахиреттән килгән. Ахирәткәйләрем, кадерлеләрем, рәхмәт килгәнһегез. Үзем барайым дип тора идем. Мин һезнең барыгызны үлеп һагындым. Кайгыдан башлайым икән. Зәлифәкәй, кайда үзеңдән башлайым? Киләле Зәлифәкәй, ахирәткәйем. Мин һине танымайым. Нисек танымайым? Танымайым. Оныттыңмы? Юк. Мин һезнең берегезне лә онытмадым. Был бит мин, ахирәттең Зөлхабира. Танымайым. Миңлекәй, һин таныйыңмы һуң? Мин Миңлекәйдә таныш түгел. Гөлсирә, исмаһам, һин танıyım da kök, tanımayım da. Ул күп елаудан күҙҙәре зәғифләнде. Кеше айырмай ул хәҙер. Арабыҙҙа иң усалы Банат. Һин һуң ни әйтерһең? Әйтмәм. Танымайым мин һине. Ахирәткәйҙәрем, һеҙ мине шаяртаһығыҙ. Һеҙ һаман да шундайыҡ шуҡ шаяр ҡыҙҙарһығыҙ икән. Шайтандар. Ярай, етер, ахирәткәйҙәрем, етер. Үҙегеҙҙең дә, минең дә түҙемлекте башҡаса һынамағыҙ. Үлеп һағынып барығыҙ ла,
Шортлап эдилүү бар. Бездеке шартлаудан өткән инде. Банат. Хәтереңдәме, Банат? Һинең менән без бер күрше авылга баргайнык. Йәрмәйгә. Унда авыл башында бер малай безне таяк белән куркытмакчы итте. Һин үден куып тоттың да, акыртып тукмап киттең. Яман көсле була торгайның бит һин. Йылдар үткәс, үсеп киткәс, һин уның катыны булдың. Сеньора. Хәтерләйһеңме шуны? Сеньора. Малайды хәтерләйем. Ә һине юк. Әхирәткә йөрәм. Һеҙгә атап алып кайткан бүләкләрем бар ине. Бүләктәр бар дип һеҙгә. Бына буныһы. Бына буныһы Банатка. Банат. Бына буныһы Гөлсирәгә. Буныһы Миңлекәй, буныһы Зәлифә. Миңлекәй, Гөлсирә, Банат. Ягин әхирәткәйҙәрем. Үҙегеҙгә атап алып ҡайтҡан бүләктәремде ҡабул итегеҙ. Сеньоралар, мин әйҙән үтенеп һорайым. Зинһар, фекерегеҙҙе эшләтегеҙ, иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Мин әйҙән үтенеп һорайым. Карло, Лашичи. Вальямы парларда соли. Лашичи. Ҡәҙерләрем минең, дуҫтарым, әхирәткәйҙәрем. Нимә булды һеҙгә? Был нимә, ниндәй фажиға? Безгә бер ни дә булманы. Артыҡ бер ни дә булманы. Бездең хәтеребеҙ юғалды. Дүртебеҙҙең дә бер юлы. Улай булғас, әйҙәгеҙ, бергәләп иҫкә төшөрәйек. Зәлифәкәй, без һинең менән күрше өйҙәрҙә үҫтек бит, шулай бит. 8 йәштән әхирәт булыштык, бер-беребеҙгә тәтәйҙәр бирештек. Бер-беребеҙҙе ташлашмаҫҡа тип. Ҡояш, ер менән ант иттек, шулай бит. Һинең сәсең бөҙрә була торғайны. Тарай алмай интегеп бөтә торғайны. Хәтерләйһеңме шуны? Юҡ, хәтерләмәйем. Банат, әйтә биреп ҡуйғайным инде. Теге ваҡытта күрше ауылға барыуыбыҙ тураһында. Яман усал була торғайның бит, Банат. Һаман да шулайһың икән. Теге егетте бит аҡыртып туҡмап киткәйнең. Ә һуңынан шуға кейәүгә сыҡтың. Хәтерләйһеңме шуны? Хәтерләмәйем. Миңлекәй, һин бик иртә егеттәрҙең башын әйләндерә торғайның. Хәтерләйһеңме? Без ике ахмаҡ Фазылйан арҡаһында аҙна буйына спор булып йөрөнөк һинең менән. Әллә ниңә ерле юҡҡа һин Фазылйаныңды минән көнләштең дә ҡуйҙың. Ә һуңынан рәхәтләнеп бер көлөштөк, исмаһам. Һеҙҙең баҡсала ҡарт ҡарама төбөндә. Ул ҡарама әле лә исәндер? Юҡ. Үткән ғыш утынға кисеп яҡтым. Торған килеш ҡарыны. Тимәк, хәтерләйһең, Миңлекәй. Юҡ, хәтерләмәйем. Мүкле күлдә, төн бойоҡ өҙөп йөрөгәндә, кем кәмәнән йығылып төшкәйне? Һин түгелме, Гөлсирә? Мин инде баттым тигәндә, кем һине ҡотҡарып ҡалды? Хәтерләйһеңме шуны?
Етті. Етті тұқтат. Біздің сабырлықты хынама. Бізде таштан яралмаған. Бізделе ен. Бізделе жүрек бар етті. Bana tapay. Hibidini tanıyım. O isminin eseyin bana tapay. Seni fehre tapay. Hibidinin beni kurgan her bir gerek eseyin yok şakanım değil mi? Hakkımdan. Hayır ben bir atıp git tapay. Hibidini tanıyım. O isminin eseyin. Seni fehre tapay. Hibidini tanıyım. Теге Зөлхәбирәнең мин элекке әхирәтемен шуға тура һүҙҙе мин әйтергә тейеш. Теге Зөлхәбирә үҙебеҙҙеке ине. Быныһын күҙебеҙ таныны, әммә күңелебеҙ таныманы. Беҙ әлбиттә дөнья күргән халыҡ түгел, ябай халыҡ. Беҙ донъяны ҡап уртаға, аҡҡа, ҡараға, дуҫҡа, дошманға, йәшәүгә, үлемгә бүләбеҙ. Беҙ дүртебеҙ ҙә етем, тол бисә. Беҙҙең ирҙәребеҙ дошманға ҡаршы һуғышып тупраҡҡа һеңделәр. Һинең беренсе ирең, үҙ ирең кеүек. Дошман кем ине һуң ул беҙҙең өсөн? Ә һин шуларҙың береһенә кейәүгә сыҡҡанһың. Әлбиттә, быныһы һинең эш. Әммә уны бында эйәртеп ҡайтыуың инде беҙгә лә ҡағыла. Беҙҙең намыҫыбыҙға тейә. Сит тупраҡта ятып ҡалған мәрхүмдәрҙең иктәлеген мыҫҡыл итә. Бер уйлаһаң, беҙ бер ыҙандың төрлө яғында булып сығабыҙ. Ғәфү ит. Тип әйтер инем һин. Үҙең беҙҙән ғәфү үтенергә тейеш. Ит алһаҡ. Бына шулай, Зөлхәбирә. Күҙебеҙ таныны, әммә күңелебеҙ таныманы. Я, бисәләр, күп һүҙ быҙау имеҙәтей. Беҙ бит ҡайһы берәүҙәр кеүек донъя буйлап сәйәхәткә сығып китмәгән. Беҙҙе шул эш кенә көтә лә инде. Китмәгеҙ! Хөкөм һүҙегеҙҙе әйтеп бөтөрөп китегеҙ. Һеҙ бит мине күргән яфаларым, кисергән ғазаптарым, һулҡылдап әрнеп торған яраларым өсөн аҙаҡ килеп 100 үлемдән ҡотолоп иҫән ҡалғаным өсөн хөкөм итәһегеҙ. Аңлайһығыҙмы шуны? Да быныһы фашистың беренсе мөһөрө. Утлы тимер менән баҫылған. Ә ҡалғандары тураһында, уға тиклем булғандары тураһында теләһәгеҙ, теләмәһәгеҙ ҙә, тыңлаһағыҙ, тыңламаһағыҙ ҙа һөйләйем. Хөкөмгә тартырылған кеше һуңғы һүҙен әйтергә тейеш, закон быны рөхсәт итә. Мин Сабирҙың бары ҡәбере менән осраштым. Төнө буйына уның баш осонда ултырдым. Төнө буйына туптар шартланы, пулялар һыҙғырҙы, танктар үкерҙе. Таң атып ҡояш сығып килгәндә, ҡаршыма берәү баҫып автомат тотҡаны, был фашист ине. Шунан башлап ҡоллоҡ башланды ла инде. Йөҙләгән бисәне тынсыҡлап мал ташый торған вагонға тултырҙылар да алып киттеләр. Эҫенән, аслыҡтан, һыуһауҙан әлһерәп оҙаҡ барҙыҡ. Сирлеләр баҫҡан килеш үлде, сөнки ятып үлергә урын юҡ ине. Беҙҙе 2 тау араһындағы бер заводҡа алып барып тыҡтылар. 16 сәғәт эш, 8 сәғәт илау, һыҡтау. Ҡайҙа икәнебеҙҙе беребеҙ ҙә белмәйбеҙ. Шулай да бер яйын тура килтереп мин ҡастым. Тиҙ тоттолар. Һәм бына ошо мөһөрҙө һуҡтылар. 3 айдан һуң йәнә бер иптәшем менән ҡастым. 2 көндән эт менән эҙләп тоттолар. Һуштан яҙҙырғансы туҡманылар да, бына ошо икенсе
Мөрді ұқтылар. Ей башыйны, ене қастық. Біді сөйдік. 20 күн бойына юлһыз, ниһіз, һыуһыз, ашауһыз интігі бітіп юл йөрөнөк. Құры һөйәккә тұрып қалдық. Тәүдә Ростислава яда басып упқынға ұсты. Яңғыдым қалғас, көп мейіргәміндір. Бұлардың бүтәһілә яман хаташығына булды. Тирмәнсі йортында хушыма килдім. Тирмәнсі мені йылға ярында табып үйіне алып қайтқан екен. Ул да фашист болып сықтымы? Юк. Һәйбәт кеше. Һез уны күрдегез. Йылдар үткәс, ул кызым Зәлифә һәм улым Джузеппеның атаһы булды. Минең тегендә тагыла 2 балам бар. Улай икән. Тимәк теге әкияттәге кеүгрәк булып сыккан икән. Йомгак артынан илап йөгергән үгәй кыз әйләнеп кайтканда, эт булай тиберде тибит. Үлергә киткән апайым байып кайтып киләләү. Кызлар мис катыны булып сыгып киткәйнең, буржуй катыны булып килеп төштем. Мин һезгә хирәттәр бүтәһендә һөйләнем, хөкемегезне сыгарып бетерегез. Газаптарың, яфаларың кытыскы Зөлхәбирә. Һин һөйләгәндә генә лә тәндәр сымырлап торды. Ләкин был туган илде сит ергә, үз якындарыңды яттарга алмаштырырга хукук бирә микән? Буныһын мин белмәйем. Мин дә белмәйем. Мин беләм. Бәлки шулайдыр да. Без дә тормыштан ондай түгел инек. Әрнү катыш нәфрәт. Бауырдарыбызда таш булып юмарланды. Дүртебезнең дә ире ер шанының дүрт ярында халкын ер кысаклап ята. Улардана көнбайыштан килгән заттар үлтерде. Көнбайыштан килгәндәр. Әйнең агайың. Ул да бит шул көнбайыштан агасы аягын һирәп кайтты. Һин нисек кайттың? Нигә кайттың һин? Без бер-беребезгә ятырлык сүзләр әйтә алмайбыз. Әйдәгез тыныс кына аерылышайык. Ушлашайык. Исмаһам, үҙегеҙгә атып алып ҡайтҡан бүләктәрегеҙҙе алып китер инегеҙ. Бүләктәреңде лә ҡабул итә алмайбыҙ. Быныһы өсөн ғәфү үтенәбеҙ. Әммә ҡабул итә алмайбыҙ. Мәйет менән хушлашып сығып киттеләр. Улар бындай түгел ине ул. Улар һәйбәт инеләр ул. Тупрағым. Тағы ла һиңә әсе күҙ йәштәремде түгермен дип ҡайтҡайным мин. Туған тупрағым. Кемгә? Ҡайҙа барып һыйынайым? Кемгә барып һыйынайым?
Балам, балам. İsmail hin taşlama meni berekesim. İsmail hin taşlama. İlama. İlama Azakayım, ilama. Humunan bir yolağına, bütesinde bir yolağına yılar giderli yarayım. İlama, ilama. Buna senin hamak batır kişiге ola yılav kileşmeyi. İlama. Den yaraları tüdeleyken ol balam. Yen yaraları boğunğa düşe. Sen, karan. Tanıyın mı? Berekesim. Mine bundan ibarı 15-16 yaş. Asay, buna İtalyalı, kuk neydi sıra? Müteahhidele bir kuk, bir kıyaş. Tek yazmışlarına türlü. Bizdeki kuk, büyük, zengin. İtalya'ya vargas var da ödün kurerhin. Ödün şunda karab yürerhin. Asay, buna İtalya filmlerinde, İtalyanlar ya yırlaylar, ya dolaşalar. Gül şulay mı? Şulay. Dik adrak yırlaylar, kübrek dolaşalar. Şulay mı? Asay, buna kartıla İtalyana buna büyük ukseli itikki akşatıp düşürürler. Hem şunun kahirinde yaşayacak. Uksehinde mi, yüzlüğünde mi, konusunda mı? Anasının iğnesinde. Bargas bitende kurerhin, tilegen yerine yürürhin, tilegeninde kiyerhin, aşarhin. Ul pek matur burunga ilul. Yaray, İtalya turahında yetip durur. Mine atayım turahında öyle. Onun kabirini gördün mü? Kayda o? Ukraynalı. Kula yolanda tau iteginde. Kişiler onda seskeler haladır indi. Ebed unuttu onu. Tiriler ulgenderdigine tugel. Tiriler dile unutolar. Ebed unutmayın. Yarayım. Yok, senyor pek yok, benim bir hudumda yok. Atayım dila unutmayın, yarayım. Buna İtalya'ya vargas, hindine gel atayımdı hatırlatıp dururun kızım. Ay, atayım da unutma olsun, İtalya'ya var o histe gerekmeyeseyim. Kızım, min 13 yıl aşkına 40 kerteler ötüp kayttım. Min bit hin alırga dip kayttım. Amin barma. Bu mümkün tugel. Rennemeseyim, ödüp güne ette almayım. Dayanırlık tecrübem de yok, her bir yüreğim var. Ulu ikilene, bek ikilene, kimge de kengaş iteyim. Namusuna kengaş it balam. Ul da ikilene, ulay bulgas minge kengaş it. Yok asekeyim, bal yahatten hin minge kengaştı bulamayın. Babayım ne yeter? Yana Richard Galin. 17 yıl ömrümde men ular bilen birge ötkerdim bit. Ana babayım da kile. Buna biz de kayttık. Ağayım. Babayım. Eseyin bit. Meni alırga dip kaytkan. Kayda. Nine? İtalya'ya. Uydu yanıma. Tege balalarım yanına. Neysektir. Kütmegende oldu bu kan. Yok. Kütmegende tugel. 13 yıl boyuna küttüm. 40 kerteler ötüp kayttım ağayım. Ağayım. Aygül benim tevgi balam. İң nık yafalar kesirgen. İң yaratkan balam. Мен başkası onu hadi yaşay almayım. Anlahan ini ağayım. Başkası onu hadi yaşay almayım. Men hoň nesik yaşarmın. Tuktağıda ele. Buğa saminine yaşana. Kımısın yaşana. Oy telefon.
сұрайым хине. Хин аңларһың мине. Айгүл бит минең тәүге балам. Мин уны алырга дип кайттым. Мин унан башка яшәй алмайым, тагы бер тапкыр әйтәм. Аңла, агайым. Һин бит акыллыһың. Аңлайһыңдыр, агайым. Миндә бит әсәлек хакы бар. Яхшы. Бала үзе хал ит. Мен бик көп ойлагас. Үзем хал итермен. Бабайым, рәнҗемә мине. Мин алашкан аю бала. Мин 19 елга артка ташланам. Мин ул сактала бар инем. Барыһын да ситтән генә карап күзәтеп тордым. Шундай ук яйга иртәйне. Тәмәке төтене баскан зур шыкһыз бүлмә. Куштар хайравы, йондызлар йимелдәве искә үтеп инмәһен өчен тәҙрәләргә авыр, калын пәрдәләр корылган. Әгәр дә дөнья һулышы, тормыш авызы искә үтеп инһә, ундагы кешеләрнең күңелдәре йомшауы ихтимал ине. Күңел йомшаклыгы ул заманда тыйыла ине. Елһенгән күзле өс кеше харгылт йөзле бер кешене хөкем иттеләр бул иртәлә. Башта ултырыгыз, гражданин тинеләр. Тегеһе тыңламагас тагыла кабатланалар. Ултырыгыз, гражданин Моратшин. Ултырды. Теге сәүдең икәүһе ялган гаепләү кагызларына, ялган шаһитләрнең ялаһына ихлас ышанып, шик-шөбһәһез хөкем сыгарды. Улар үзләренең бурыстарын шулай түәл, гадел башкаруларыннан риза ине. Өченчеһе бөтә кагызларның ялган, гаепләнүсенең гаепһез икәнен белә ине, чөнки улар дуслар ине. Гаепле дине теге сәүдең беренчеһе. Гаепле дип кабатланы икенчеһе. Өченчеһе өндәшмәне. Хатта башта какманы. Алып китегез, дине беренчеһе. Алып киттеләр. Нәүбәттә кем бар? Килтергез, дине икенчеһе. Килтерделәр. Ултырыгыз, гражданин, динеләр. Өченче тапкыр кабатлайым. Ултырыгыз, гражданин Ябагаев. Лайыклы бәлә. Кайдан килеп сыкты тейһеңдер инде. Шулай тимен шул. Бабайым, кадырен ага турганда бер нәмә әйтәйемме? Әйтмә. Бар, уяңа шунда тыңлап ят. Үзең һораның бит, кем ул дип. Мен һине 1939 елдан бирле һин атланып сыккандан бирле эзләйм. Күпме хаттар яздым. Кире кайтты. Хаттарың килде. Мин уларды укыманым. Мин һине юкка исәпләнем. Кызганычка каршы хәзергә бармын шул. Күпме тапкырлар уйлыйдыма кул алырга ендим. Һәр елы кисектире атардым. Бушты һөйләмә, хайвандың йырткысыла, мәхлүгелә үзенә үзе кул алмай. Дөньяла булмаган хәл ул. Шуңа күрә лә ул эшне кисектире бардым. Туктале, һин бында нигә килдең? Нима, мин һине йәлләргә тиешме? Зинһар үзеңне үлтермә инде. Гражданин Ябагаев дип әйтәйемме? Юк, Ягафар, бына тик күз уңайында гына. Миннән һиңа ни кирәк? Ни кирәк? Һинең гафу итүең кирәк. 19 ел үземә урын таба алмыйм. Янем өзгәләнә. Кешелек кыяфәтемде югалттым. Кешелек сифаты, кешелек дәрәҗә турында әйтеп тора ала юк. Уныһын үзең күреп тораһың.
Қаршыға батып қана ғафу құрарға hem бит шаярып кетіп тәдірі бұялаху атқан малай түгілһәң? Біле, мен сенің тұрмышыңды, язмышыңды еміреуде қатынастым. Үндешмемнен қатынастым. Әйе, шының арқанда сен қатаныңда бірден бір балаңды жоғалттың. Рахмат, рахмат. Нихаят, аңлай башлаған, а? Мен көптен аңладым. 17 ел бітініменен ваз кейсіп, мен сені ізлейім. Мен кәрәкмәй бит һиңә. Һиңә бит вождан ғазабынан құтылу кәрәк шулай ма? Дұрыс. Һиңә ян тыныслығы кәрәк шулай ма? Менге хәзер бір нәмәлік кәрәкмәй. Хатта бәхетті аңлайыңмы? Иман келтірге кәрәк менге, Яғафар. Ана Қарақая. Қаршығына бас та келтір. Яқ, Қарақая түгел. Ингілі мені құтқар Аллахың. Һин бит мені құтқарманың, хатта тырышып та қараманың. Лейбі? Әгер олсақ мен сені құтқарған болғам, он қадір мұнашы қияфетті сенің алдыңа келіп басар енім білей. Шау. Оны қала дұрыс. Олсақта мен сені ол тіклімі қаты хүкімді айтмағайным. Бір олғына амын еті ойланам. Тұра бара ойлай, нәфретім қайнап шықты. Әгер шул елді әр үшінсі кіші, енің көк болмаға бәлкі тігі екеуді, тидірәк амына келірдер ені. Көдәйтір ұрына, ауыздарына ауыртлап отырған шол үшінсілер болмаға. Тұра қарар ұрына, көз керпектерін түген сәлсілдірген шол үшінсілер болмаға. Емінен юқ арағындағы шол үшінсілер болмаға. Мәрхәбәтлі бол енді, Яғафар, кесір мені. Zaman siri zaman imkattır. Әгерді бұл хинен шақси ғайыбың болға бәлкі мен хине кешіргенде болыр еді. Zamanında benim işim yok. Өзі zamanında мен көптен ваз кестім. Емінің өз үстіме түшкендіңне ярлыға есетәң ме? Өзімді кінгіне. Яқшы, әйді олай менің ғайбымның кемелін, биқтарын, ауырлығын білділейік. Он бүтілей ғафу етмәсік нәмәшкәлім міне мен ұлға. Мен бет хата ғайыплы тепті әйтмәнім. Мен бет ғайып әл тепті әйтмәнім. Әйтмәнім. Әйткен болғам болсақ мен хенің яқлы болып сағар енім. Қатанам, балаларым хақынан дәшмәнім. Хайыр олар. Оңынан мені барбыр қоып сағарды. Исіп, ән ғайып ән кішіні ғайып әтіп әйтмәнігіт, үндәшмәнігіт, яқламанығыт. Әйтмәнім, үндәшмәнім, яқламаным. Ән! Ой балаға, баралау яңа соң, нем айтты меніңе? Дейді ол? Әйе, мен үндәшмәнім, әйтмәнім, мен аңланым. Мен аңланым, бет Яғафар. Үндәшмәгенім үшін мен өзімді язаға тартым, вождан ғазаптар етесінім. Тегілері? Кімдер? Тегілер. Тегі кәуді айтағын? Yok. İpteşleri, dostları, atalar üstüne danos yazgan adamlar. Tlehe kupa provokasyon işleyen, tlehe kimge yolla yakkan adamlar, he? Dünyala minen de eşekrekter var demeksin indi. Яғафар, шunda tөгіл бет. Олар бет hiç de bir demeli bulmağандай izgilerden izgi bulup kılarıp yaşay bireyler. Qatta tribunaga basıp namaz, vicdan, ahlak turağında nutuk vaaz hileyler. Ular karşılığında min kim? Göz asılmadan bir şey balahıqına bitmeyin. Yaşal, senin toğuşunda koydandır. Ötken zamandan gelgen tüzme. Merhametli ol ya Gafar ki. Kesir meni seni qarasın, ötünüp burayım meni. Toqta, oylar gayrı. Oylap durma aqılın halqın enip.
Сен yüreğimden haray, yüreğim merhametli. Ruhuma azatlık bir Yağafar. Kömürge kalgan yüreğim tütemegine yana bitten. Vakit etkestiniz sana dünya koyulgan yoksa giysir beni yarlaka, yula beni irtege o kitabı yağni bugünlük Yağafar. Zilkarı filmütüne olay. Tor. Qarab turu sirqanas. Tortin bit. Toram. Oğuldan iyi vermeyin. Buna nima? Qadriyan Jabag'ayev. Senin günahtarыңды yarlıqırga men bitinge urus bobu tugel. Xudayың neyin bilen bar ketibid yoluna. Bar. Neyse, oşul kıyma, bir neyde o'zgarmeli de baha. Meni unut. Neyse kanıtamam, neyse kanıtayım bu o'zgarmeli bir neyme. O'zgardi. Jabag'ayev, o'zgardi shu. Men de seni unuturman. Her halde unuturga tirişarman. Anlatam. Demek ki ben yarlıkaya giysirem, yolayım ya. O'zingga nesek kerak şulayanda. Mine şulay gerek, şulay. Mine şulay yolayım ya kapar. Ben bunu rahmetlerim kaymayı ya. Hoş. Bana kadar benim ödümden bir sağa kumarım, ödüm kuramam. Kadamına şulay oldu ya. Hasan biz o'zimiz qilgan gunohlarni shu yolbishqa yopararmiz ekan. Yoparudan to'xtarmiz ekan. Yine bilen başkası soruşma ya. Men başkası yine gözümge salınmazga tırışarman. Bir kadar özümdeki bir sana ömrüme özüm hoşamar. Kuptan mıltıktan atarga yürüngüm keleyim. Gün boyu kayda gidip alaktım. Hagına bittim ödümde. Hagın mağan hındırdı. Asım, niye gelmedin? Артымдан юлап келіп, больницаға кері yaptılar. Bugün tağa kastım. Kaskında ne meşeteler bilen mi? Әйттілер енді. Тағы бір қосқан, милициямнан келіп алдырып, каталашқаға яптырабыз дейінділер. Yaralı bulu hinine kilişe Richard Gallin. Yaralarına dururluk yigiten hin. Hin özünün neyinde heybet kız ekeningdi bilhem, akıldan yağlar edim. Olay bulğas, bilmey turganım yaxşırak bulur indi. Больницала мен Иланы яңғызлықтан, ене алда тұрған яңғызлықты ойладым. Min Aygül defterini okup sıktım. Baştan ayak. Güldün mü? Yok. Başta gülürge etkenim de. Ondan nisektir. Yaman hav bolup gitti. Aslan mı? Asan bulmay. Min yanınan doğru bulham. Şişme bulup doğru. Sıltır. Sıltır. Nazlap kına. Ayağında yoğurunum. Giderine güne tügür. Ellerine
қабынамын. Күніне 40 тапқыр ғынып, 40 тапқыр қабынамын. Ал мені көк. Ай янында яқты йындыз бұлайымсы. Ясқында қапы ғынып, аппақ күлге қалайымсы. Һин хатта яттан біләһең. Әйе. Мен һине яттан білем. Ә һин улай гүл дәфтәрен нишләтәһең? Кул төзелгәстә сумка алып йөрөтә. Бир аны һин мине. Мин аны үҙем менән Италияға алып китермен. Һәрбер битен асҡан һайын ошо ҡаяларҙы, урмандарҙы, бабайымды һине иҫкә төшөрөрмөн. Ҡасан китәһегеҙ? Бөгөн көндөҙөк. Әсәйемдәр сумадандар нәҙерләп бөттөләрме? Мин белмәй ҡалған булһам. Мин һине үҙем эҙләп тапҡан булыр инем. Тимәк, Айгөл дәфтәренең беренсе бүлеге ошонда бөттө. Ал һиңа, ул һинеке. Бөтөнләйгә һинеке. Тик шуны үтенеп һорайым. Беҙҙе онотҡас утҡа яҡ һин уны. Күҙ көйгө булып тузанда аунап ятмаһын. Италия тузанында аунап. Үҙем аунаһам да уны аунатмам. Ант итеп әйтәм. Үҙең дә аунама, Айгөл. 17 йыл буйы беҙ һинең менән ошонда етәкләшеп үҫтек. Һин мине бит хатта яңылыш ҡына ла этәреп тә ебәрмәнең. Ә мин һине рәнйеттем. Бик рәнйеттем мин һине. Шуларҙың өсөн, бары өсөн дә бөгөн ғәфү ит мине, яраймы? Бына хушлашыр алдынан ғүмерҙә онотолмаҫлыҡ һүҙҙәр әйтәм килгәйне. Ундай һүҙ берәү генә бит инде, әйт шуны. Нисек ҡыйын булғанын белһәң ине һин. Мин бит хәҙер бер генә Айгөл түгел. Мине 2 Айгөл. Минең бер ҡолағым моң ишеткәндә, икенсеһе һаҡтау ишетә. Бер ҡулым төҙәткәндә, икенсеһе боҙа. Ҡыйын миңә. Айгөл, китмә. Китмә, Айгөл. Нимә ҡалған һиңә ул си донъяла? Унда бит мин әсәйем менән бергә буласаҡмын. Әсә кеше үҙе бөтә бер донъя бит ул. Ә бынау урмандардан башҡа, бынау тауҙардан, бынау күктәрҙән башҡа, беҙҙән башҡа ни эшләрһең һин унда? Мин ул турала уйламаҫҡа тырышырмын. Мин әсәйем тураһында ғына уйларға тырышырмын. Беҙгә бер-беребеҙҙән башҡа йәшәү мөмкин түгел. Бығаса мөмкин ине бит. Мөмкин ине. Хәҙер мөмкин түгел. Ни өсөн шулай? Белмәйем, мин шулай хәл иттем. Мин һине артыңдан йыллап, эҙләп табасаҡмын барыбер. Хушлашыр минуттар да килеп етте. Хуш бул минең сабыр, сыҙам дуҫым. Мин һине эҙләп табасаҡмын барыбер. Адресың йөрәгемдә, Италияны, Миланы, Италияны. Күрешербеҙме, юҡмы? Күрешербеҙме? Юҡмы? Бынауы ҡара ҡаяға яҡынлаша башлаһам, йөрәгем леп-леп-леп тибергә тотона. Бер һүҙҙе күп һөйләйһең, Миңлекәй. Һағынып һөйләргә генә ҡалғас. Һаумы, Айгөл. Айгөл, ҡыҙым. Булдан мине һағынғанда. Ниңә былай төҫөң ҡасҡан, әллә ауырыйһыңмы? Ауырымайым. Беҙ бит китәбеҙ. Ҡуанты Ҡайҙа? Италияға. Бөтөнләйгә. Италияға? Әйе. Бөтөнләйгә? Һиңә ни етмәгән унда, йыйын буржуй араһында? Бына бер кәмит, нимә ҡарап йөрөй бына ошо ағас аяҡ мәжнүн, ә? Сәпсәләнеп китмәйек әле.
Илсенең суқмары сабырлык Миңлекәй. Итәле. Сабыр булабыз дип бынау бүдә тирә-якты ямдап торган асыл бер затты үз кулдарыбыз белән биреп ебәрәбезме инде хәзер? Бит унда әсәем менән бергә буласакмы? Шулаймы ни? Гомер буе әсәеңнең итәгенә тотынып тора алмассың. Унда баргас, ишек асып урамга сыккаста кайда барырһың? Кемгә һүз кушырһың, ә? Buongiorno. Buongiorno. Уйлаганың бармы шуны? Юк. Sono molto lieta di fare le sue conoscenze. Mi chiamo Айгөл Идрисова. Уйлаганым юк. Бар, уйлап йөрө. Әсәйең әйт бында сыкһын. Димәк, Ярай. һау бул Күсәрбай, buongiorno, Милана. Одакламай, бәлки китәсәк бит, машиналар килеп җитте дип әйтте сеньор Ягофар. Әйберләрне йөргәнрәк, сеньор. Әйберләрне чыгарга кирәк, бер гадәм Кызып китеп эште булып куйма. Беләбез. Тел үдебезнеке. Кәрәк сакта бул ялайбыз, кәрәк сакта ут сәсәбез. Ут менән булды бутап куйма. Ярай. Шулай да һүзне һин башла. Я хапыл, туханып китермен кызып. Ярай, һин яшамыс юк. Килем кала яхшы икәнһегез. Һаумыгыз? Һаумы? Зөлхәбирә. Һаумы? Зәлифә. Исәнме? Исәнме, Миңлекәй? Китергә йыйынаһығыҙ икән. Хәбәребеҙ һуңлағандыр инде булай булғас. Бәлки һуңламағандыр. 7 дуҫың араһынан икебеҙ илсе булып килдек. Һине ғафу итергә тип ебәрделәр беҙҙе. Бына рәхмәт һеҙгә. Моғайын килерҙәр тип көткәйнем. Күңелем тынысланып китәсәкмен, рәхмәт һеҙгә. Рәхмәтеңде әйтергә ашыҡма әле, Зөлхәбирә. Һиңә бер шартыбыҙ бар. Һуң һеҙ минең алға үтә алмаҫлыҡ шарт ҡуймаҫһығыҙ, үтәрлек булыр ул шарт. Әйтегеҙ. Беҙ етәүләп шулай хәл иттек. Әгәр һин бында ҡалаһың икән, беҙ һине ғәфү итәбеҙ. Ҡалыр ниәтең булһа, ҡурҡма, әйт, бармаҡ менән дә янатмабыҙ. Һис ваҡыт һис кемдән битәр һүҙ ишетмәҫһең. 7 дуҫың шундай ҡарарға килде. Минең алға бындай шарт ҡуйыу шәфҡәтһеҙлек. Һеҙ бит беләһегеҙ. Юғарынан тәгәрәп төшкән ташмын мин. Минең ҡайтыр юлым юҡ. Бәй, ҡайтҡанһыңсы? Йәнемдең яртыһы тегендә. Унда минең 2 балам, йортом, ирем, 13 йыл үткән ғүмрем. Ә бында һеҙҙең нәфрәтегеҙҙән башҡа нимә күрҙем мин бында? Нимә күрҙем? Бәй, иреңде, балаларыңды бында алып ҡайт. Бөтәбеҙгә лә урында етер, нәфрәт тә бөтөр. Алып ҡайт. Шартығыҙға күнә алмайым, әхирәттәрем. Ярлыҡамаһағыҙ, ләғнәтләнгән килеш китермен. Ер менән күк араһында аҫылынып торған мин бит болот түгел. Ел иҫкән һайын күсеп йөрөргә лә болот түгелмен. Мин кеше, үҙем теләгән яҡҡа китәм. Ә Айгөлөң? Айгөл минең менән китә, алып китәм. Ә бына ҡарарбыҙ әле. Айгөл минеке? Етем йөрәк бәпкәһенә йомортҡа һалған йөрәк инә түгел. Ултырып бала сығарған тауыҡ инә. Айгөлгә Ягофәр хужа. Беҙ хужа. Бына был йорт хужа. Әсәне, баланы әсәнән айырыу. Ниндәй шәфҡәтһеҙлек. Бәхәсләшмәгеҙ. Мин үҙем хәл иттем. Бәй. Ягофәр ағай! Ягофәр ағай! Әйҙә әле, ана бит. Әйҙә инде, Ягофәр ағай. Миңлекәй, нимә, оҙатырға килдеме ҡарындаш? Оҙатырға ла, оҙатмаҫҡа ла. Миңлекәй, һин һүҙҙе еренә еткереп һөйләргә ярата. Һин мыйыҡлы Мәжнүн, аяғүрә төш күреп йөрөйһөң. Айгөлөбөҙҙө үҙ ҡулыбыҙ менән биреп ебәрәбеҙме инде хәҙер? Бала үҙе теләне, Миңлекәй. Нимә теләһен ул, нимә белһен ул?
Баланың башында әле Иремел түбәһендәге уйнаган елдәр уйнап тора бит. Әйтеп торам бит. Баланы әсәне баланан айырга беркемнең дә хакы юк дип. Бәхәсләшмәгез, мин үзем хәл иттем тием бит. Айгөл. Унда баргас кем булырһың? Колмы, курсакмы? Айгөл булырмын. Айгөл булырһың. Әйе. Бына шуларды уйлап йән өҙгәләнә. Мин һәйбәт булырмын. Әйдәгез әле бәхәсләшмәйек. Элеккесә тату гына айырылышайык. Без һине ебәрмәйбез, Айгөл. Һин безнеке. Бөтәбез дә юлыгызга сығып, Зөлхәбирә, машинагыз алдында һуҙылып ятырбыз, әммә баланы бирмәбез. Ер менән күк араһында аҫылынып торған берәү ҙә еткән. Үҙ хазинабыҙҙы һаҡлап ҡалырға бездең көсөбөҙ етер. Кеше эшенә, кеше тормошона шулай һөмһөҙ килеп тығылыу. Ниндәй наҙанлык, түбәнлек, ҡырағай әхлаҡ. Зөлхәбирә, бәләкәшем, беҙҙең хаҡта үҙ алдына теләһә нәмә уйла. Ә беҙҙең әхлаҡҡа ҡыҫылма, һиңә килешмәй ул. Китергә. Бабайым, хәҙер үк китергә. Рәнимә миңә бабайым. Хәҙер үк китергә. Сеньор, һин тағала борсолған. Йора, мин һиңә юлда Неаполь йырҙарын йырлап, кәйефеңде күтәрермен, сеньор. Урал илатҡан янды. Неаполь йырҙары ғына йыуата алыр микән? Һай, Карло Пикки ир егет. Бер хазина урынына 2 хазина алып ҡайтып бара. Миланда уның хаҡы 10 миллион, юк 100 миллион буласаҡ. Карло, һин нишләйһең ул бөтә нәмәгә лә хаҡ ҡуяһың, хатта кешегә, хатта сабый балаға. Айгөл, тимәк, айҙағы гөл. Миланда уның ҡулдарын миллионерҙың улдары үҙҙәре килеп, уның алдында теҙәлеп, уның ҡулларын һораясаҡ. Уларҙың араһынан 10-ҙы, 100-ҙы үҙе һайлап аласаҡ. Әлбиттә. Мин ҡурҡам. Ниндәй сәйер халыҡ була. Бүләк бирә, бүләк алмай. Үҙе ярлы, үҙе алтындан ҡурҡа. Ниндәй сәйер халыҡ. Әсәй, һин һуң? Һин миңә ниндәй тормош вәғәҙә итәһең? Яҙғаны булыр. Балам. Кемдер тағы малтаҡ менән шаяра? Эй! Кем унда малтаҡ менән шаяра? Тантаналы салют! Караван юлға ҡуҙғала. Әйҙәгеҙ юлға. Хәҙер үк китергә. Башҡаса күрешә алмаһаҡ. Сеньор! Бәхил булығыҙ. Ҡуҙғалырға ваҡыт. Бәхил булығыҙ әхирәткә йәрем. Айгөл! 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 Ябағаев үҙенең яҙмышын хәл итте. Мәйеттәр ашыҡмай Ябағаев көтөп торор. Ә юлсыларҙың юлда булыу яҡшы. Тереләр гел юлда, гел эҙләйҙәр. Табалар, юғалталар. Тапҡанда ла юғалталар. Юғалтҡанда ла табалар. Үҙҙәрен табалар. Ричард Гарин әйтмешләй, Айгөл дәфтәренең беренсе өлөшө тамамланды. Артабан ни булыр, уныһы билдәһеҙ. Ә хәҙергә һеҙ Айгөлдөң нимә табып, нимә юғалтҡанын үҙегеҙ күрҙегеҙ. Әйткәнемсә, мин уйынға ҡатнашманым. Берәүҙе лә илатманым да, юатманым да, сөнки мин сит кеше. Ә шулай да ней өсөн килдем мин бында. Бына шул үҙемдең иҫән һау шул көйө икәнемде күрһәтер өсөн. Я, хушығыҙ, ары китәм. Мин Айгөл! Тауҙар, урмандар, ишетәһегеҙме? Мин Айгөл! Ишетәһегеҙме? Ҡыҙ бала үҙен үҙе эҙләй. Уның йөрәге тик тәҫкә генә былай үҙгәләнмәй.
Оның сабыйлықтан сығы барған жүрегі юлғайына, ақылығына да табарға ярар ине. Ысып қына барған ақ бұлыттар, мәңгі ғұрыр таш қаялар, ишетәгідме? Мен яратам. Ә кімді? Кімді яратам? Білмейм. Yok білем. Құяшты, ерді, көкті, яна егет кішіні яратам. Ол кім? Кім ол егет кіші? Білмейм. Мен оны көргенім yok әлі. Әмі ол бұна бұнда. Менің көкірегімді.